Sangrong Shallow YTF ni Shak Tharmung Bai Kumlang Syndicate Simi Klajaka Kaisa Bike Rally Manjaka YTF ni Asuk Fang Surosh de Burmano Kobe de Kubun YTF ni Adong Rock Ashalni bike rally khlaijak hatong kosong lokorok ni tong kosang lotei rally o manjak YTF ni adong rok abai kuno ashla kok sanani thangi YTF ni asufang suros stepper ma shaka takarjula mandai ni dalbidal amsini lokorok no kok banglayawe tong kosang tongnani kok shaka abro karibo ashla tebo dalbidal koklam shawi khana rokha YTF ni asufang ashla khumolong syndicate ni simi bike rally chengai joikobin tikhe phai haini hai syndicate of phai ma thakjak nai ashalni rally Belana hambai sini joto media sono ini sengoro kumulung syndicate kaisa YTF ni bethakti kaisa bike rally jaka tamni bai bike rally male hasing sini honorable district president bo saiklanka je seng amchayo bike rally mani karon tei sini buskang ni je awareness sini public rono sini tong pasung sini kusum chai thene sini bobagra bosonti prasar rono tei kaisa seng kaisa kuno peaceful ni bising tei je buskango kaham kringke jotono kumulung di prasani bising tei kaisa unity kaisa spread thane nai tongo ai unity at khanchani rally haisi am bagai oro tini kuno ingyawi oro tini just violence ingyawi oro kambe peacefully rekhajunai just kumulung complex headquarter joto jagao je oro je tongmani sing oro phaijai tabuk sini joto warriors rok nai sob somoino sini buskangni lamani bagai borok sobsang ready tong haisi within just one day salsani bising tinga sung bike rally songjamani tini joton ready ngai tini jaga ni sini joto YTF tini oro ready ngai borok joton fight tong buskango tamni hinba sung nayo kumulung tong kuchang tongnani ungthung buskango oro kebo onyo dol khayei onyo kisisa biang khayei oro jeta violence sৃষ্টি khaimana tei abo YTF sobsama buskang agogoi ama hairongno mathana bagai sung salbrum tiar tong haisi abo tini simia khana simia salbrum sung ready tong haisi karon sung nayo sini kumulung amchayo takarjola mandai amhai krung jagao je gana gini je tongma jagao jaga ma violence tong hangkai violence ke hamja ge haisi kintu amhai ngani thangai tong hangkai ang koina amhai jara borok tong rongno amhai totally stop khaina ni thum hai hangkai jotono bahan buthini borok kebo siring tonglai malai gala haisi ang magai sung nayo nor jotono semano public ni mokolo tong media ni bisingti semano jefru tipramata edisio government form khapun sini violence busi joroti ingkha bus joroti ingi amnor jotno nukhana hesi abono baina sung amhai violence ono sungnaya sini mul manthai sini je naikol naharmung bobagrani bisingti greater tipralen yakaba constitutional solution tiprasanani abo sini main focus and YTF sudo political party simia sung socially bahino sung public sung joto je mansar sung help khai tong haisi ambagai jekono somoyo public ni ba sini tiprasan ni jekono hangkai ajaga YTF basao haisi amnor jotono saiman government sung tinaro peaceful bike rally khaina bisite thokto yaro mai khopsa salai sungoro kurulai Bureau Report Chini Khorang